Amiguitos, porque a mí me gusta. Los quiero hacerlo y porque me gusta. Vamos a hacer slime, pero con otro activador. Adivinen con qué va a ser. Detergente en polvo, bueno, jabón en polvo, que es este. Cosas que seguramente no conocía sobre Michael Jackson. Y bueno, vamos a empezar, amigos. Septiembre. Aunque muy pocos lo saben, Vamos a abrir, amiguitos. Un hombre muerto en el ataque terrorista a las Torres Gemelas el 11 de septiembre del 2001 en el World Trade Center. Esa mañana. Pero él estaba muy cansado. Yo le puse eso, amiguitos, pero pueden ponerle cuando ustedes quieran. Ahora el detergente le vamos a echar un poco. Primero vamos a echar un poco de agua. No llegó a su reunión de 1958 y fue el octavo hijo de una familia de 10 hermanos. Desgraciadamente uno de ellos murió poco después de nacer. No le tienen que echar mucha agua porque si no se les echa a perder. Si les echan mucha agua, solamente tienen que ponerle un poco de más pegamento. Michael y su robot, a pesar de ser rivalizoso, según el testimonio de personas cercanas Y a él, tiene que quedar algo como así. Algo así tiene que quedar como medio espesito, pero no tanto. Ya que le terminamos de echar el agua, vamos a ponerle. Sin embargo, cansados de no poder dormir por el ruido, sus hermanos le tiraban y escondían los VHS para que Yo estoy usando de jabón en polvo de Ace, pero no importa la marca. Bueno, les sugiero que sea de Ace porque sirve más. Número 8. Thriller. Thriller fue uno de sus temas y videos de mayor éxito. Vamos a Sin embargo, echársela estuvo a poco a punto poco. de no existir, pues Walter Jetikoff, entonces directivo de CBS Records, dudaba de su potencial y alguna vez dijo: Tiene que echarle poco a poco porque si no se va a poner muy duro. El video de ese Cuando vas, se ve el pegamento aguado, pero cuando vas no le tienen que echar mucho detergente. Nada más le tienen que echar como una o dos gatitas, una o tres gotitas. Nada más le tienen que echar como una o tres gotitas para que y amiguitos, solo quiero decirles que si está un poco duro, se le echen un poco de más pegamento. Y si se les pega, amiguitos, tienen que hacerle así de circulitos. Les van a quedar unos pocos de grumos, pero pues así es. Y amiguitos, mientras más pegamento le echen, más aguadito, como que más aguadito se hace. Listo, ya terminamos después de tanto tiempo de mezclar. Pero al final les quedó este slime. De verdad es que está súper bonito y les recomiendo que lo hagan. Y bueno, amiguitos, espero que les haya gustado mucho este video. Si es así, denle like, o si no dislike. No, mentira. No le den dislike. Ya desde ahora en adelante, no le den dislike, por favor, amiguitos. De hecho, no tengo ni dislikes ni